Сынтәа иԥсы ҭазҭгьы 75 шықәса ихыҵуан еицырдыруа аҵарауаҩ, археолог, ауаажәларратә усзуҩы Иури Николаи-иԥа Воронов. Вороноваа хылҵшьҭрала иаамысҭацәоуп. Иабду иаб Николаи Илиа-иԥа дҵарауаҩ дуун. Иара акыраамҭа Урыстәылатәи аҳәынҭқар иҟны еиҿкааз аурысцәа рхеилак деиҳабын. Николаи Воронов ауаажәларра рыԥсҭазаара далахәын, урҭ ринтересқәа ихьчон. Убри ауп изыхҟьазгьы иара Сибраҟа идәықәҵара, аха игәабзиара дахьыргәамҵуаз азы ирыӡбоит Аԥсныҟа даарышьҭырц. Убас ауп 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжазы Вороноваа рҭаацәара Аԥсны ишықәнагалаз. Нхарҭасгьы ирырҭоит ашьхара иазааигәаз ақыҭа Ҵабал. Ари аҭыԥ Николаи Елиа-иԥа Иасачка ҳәа дашьҭан. Иара длызку дуны ус лаиҳәон хылҵшьҭрала иполиак ҭыԥҳаз иԥшәмаԥҳәыс. Вороноваа рыҩнаҿы еснагь ауаа рацәан. Асасцәа рыбжьара иҟан Аԥсни уи анҭыҵи аполитикеи акультуреи иадҳәалаз еицырдыруаз ауаа. Иџьашьатәӡам Николаи Воронов ихшарагьы аҵара аус рнапы ахьаларкыз. Уи иҷкәын Иури аԥсабара ҭиҵаауан, 38 ҵиаа иара илшарала ашәҟәы ианҵан. Аԥсны адгьыл аҭҵаараҿы иҟаиҵаз алагалазы Ҵабал иахьаҵанакуа адгьыл ҳамҭас ирҭоит. Асовет аамҭазы Вороноваа рыҩны амузеи алхын. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан ақәылаҩцәа уи дырҳәеит, уаҟа иеиқәхаз даараӡа имаҷуп. Абри Вороноваа ахьынхоз аҭыԥ, абри аибашьра ҟалаанӡа амузеи алхны иҟаҵаны иҟан. Иасачка ҳәа иахьӡын абри. Уи амузеи бзианы еиқәыршәаны, ибзианы иҟан, аха абри аибашьраан ирыблит, идырҳәҳәеит. Аха уи даналацәажәоз зны-зынла, абас дыччоушәа, ҟамлазшәа ҳәа, ну, нас иҵегь ишьақәҳаргылап ҳәа сакәын. Хымԥада уи ашьҭахьгьы усқәа мҩаԥган ашьақәыргыларазы, аха макьана зынӡаҵәҟьа ишьақәыргылам. И там была потрясающая коллекция всех этих семейных реликвий, потому что семья очень любила всё собирать. И там это было просто, даже как для ребёнка когда-то, для меня в этом всём копаться, смотреть эти сундуки с одеждой, даже ёлочные игрушки там времён, это прошлого, позапрошлого уже века. Плюс ценности, которые, например, известные люди оставляли там, потому что там было очень много известных людей приезжало. Журналы мод, например, которые меня как молодую девушку интересовали, потому что в Цебельду приходили журналы мод из Парижа, например, из Франции. То есть вот, и это всё сохранилось до войны. И это всё было в экспозиции музея. А потом, во время войны, конечно, и после даже войны, уже это всё было разграблено. Абраҟоуп 1941 шықәса маи мза 8 рзы дахьиз заԥхьаҟа иҵарауаҩ духараны иҟаз Иури Воронов. Иан занааҭла дархеологын, лара лоуп лыҷкәын уи абзиабара илазааӡазгьы. 4 шықәса ракәын ихыҵуаз Иури иан длыцны, иқыҭа ажәытә нышәынҭрақәа рҿы ажрақәа данрылахәыз. Иури Воронов ашкол данҭаз раԥхьаӡа акәны еидикылоит 1000 инарзынаԥшуа ажәытә маҭәарқәа. Анаҩс урҭ зегьы аҳәынҭқарратә музеи аҿы рҭыԥ ааныркылоит. Археологцәа ҳусура ус еиԥш иҟоуп, ҳаԥшаахқәа, адәаҿы ҳцаны аус анаҳаулак ашьҭахь, аԥшаахқәа аус адуланы шықәсык аамҭа ҳамоуп, аус адаҳуло. Нас уи иҭыхны, иахьӡузеи, аамҭас изҵазкуама, иара ахаҭа ииашьашәало, Аԥсны иԥшааума, Аԥсны акәша-мыкәша, Кавказ иԥшааума, егьиуа анаукатә ҵак аҭаны иҭҵааны ҳаналгалак ашьҭахь, амузеи иаҭатәны ус хымԥадатәгьы иҳамоуп. Уи ихаҭагьы дацклаԥшуан, ихаҭагьы ус иҟаиҵауан, ииашаны, ибзианы иԥшаахқәа имақәо, иҳамақәо ыҟоуп амузеи аҿы иҵәахны, афонд аҿы иҵәахуп, уи шәышықәсала иҵәахызаауеит, хәҭақәакгьы аекспозициахь уа ҳхы иҳархәоит иҳамоуп. Я с ним очень много ходила по горам здесь. То есть он, это любимые такие прогулки, и он всегда знал какие-то слои, где что-то может лежать. И он, например, говорил: «Вот сейчас вот смотри внимательно, можно что-то найти». Или, наверное, подбегал к стенке какой-нибудь там такой, ну, непримечательной, и начинал что-то так ковырять, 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 раз, и какая-нибудь, например, бронзовая там бляшечка или брошечка могла выпасть, или булавочка. Ну, то есть это, конечно, знание было определённое, что в этих слоях, в этих местах может что-то быть. И вот помню, мы так пошли тоже погулять. Я, как всегда, там корзиночка, я цветочки любила собирать. И там были такие поля, как раз борона только прошла. И он говорит: «Смотри под ноги внимательно». И вот так шла я, и какие-то доспехи бронзовые были, такие, ну, поломанные уже. Ну, я прошла, их поломала. И я так нагнулась, смотрю, а там такой вот золотой наш ошейник был. 72 грамма, по-моему, золота. Вот. И вот мы с этим пришли домой. Даже в таких ситуациях это нельзя было ничего абсолютно оставить себе. Посмотрели, порадовались, всё пошло в музей. Археолог қәыԥш иԥшаахқәа аҵарауаа аинтерес рызцәырнагеит. Убасҟан иӡбан Ҵабалтәи адәаҿы археологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгара алагара. Уи рхы аладырхәит Аԥсны еиԥш Урыстәылатәи археологцәа дуқәа. Аԥышәа ду змаз аҵарауаа ихы раҟаратәны убасҟан аус иуан археолог қәыԥшгьы. Сызлаздыруа ала, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан уаҟа аус руан Аԥсны еицырдыруаз аҵарауаа археологцәа Соловиов, Ҭраԥшь. Убраҟа археологиатә ԥшаарақәа анымҩаԥыргоз Воронов убра дрыцын. Убри инаркны, ашкол данҭаз инаркны, Ҵабалтәи ажәытә баҟақәа даараӡа рҭҵаараҿы, нас дандуха, ишыжәдыруа еиԥш, археологхеит. Изыхҟьаз убри акәзар ҟалап, абри агәыблыра азкра. Ашкол даналга ашьҭахь дҭалоит Ленинградтәи ауниверситет, амрагыларахьтәи афакультет ҳәа, Египет иазкын иусумҭақәа. Аха ашкол, ауниверситет даналга, аперспективақәа рацәа иман, уа даангылар ҟалон. Аха Аԥсныҟа дгьежьит. Аԥсныҟа дгьежьит, Аԥсны аԥсуа институт аҿы аус руа далагеит. Воронов илагала, еиҭасҳәахуеит, аԥсуа наукаҿы даараӡа ирацәоуп. Уи инеиԥынкыланы, 15 шықәса инеиԥынкыланы Ҵабал аус иуан. Уи адагьы Аԥсны ахи аҵыхәеи дахысхьан. Раԥхьаӡа иара иакәын ҳәа сҳәар, агхак сыхьыр ҳәа сшәоит, аха сара издыруа аҟынтәи раԥхьаӡа акәны аҵарауаҩ ду, адырра зманы Аԥснытәи аԥсуа баҟа ахы инаркны анҵәамҭа аҟынӡа ицаны избаз Иури Николаи-иԥа Воронов иоуп. Уи ԥыхьа 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ирбахьан, Иосиф Аӡынба ҳәа дыҟан, аҵарауаҩ, Аԥсны абаҟақәа ирацәаны ибахьан, ашәҟәгьы ҭижьхьан, егьихьан, аха абри Кьалашәыр илҭаршәны Егрынӡа ицаны избаз абри Иури Николаи-иԥа Воронов иоуп. Аԥшаарақәа рнаҩс Иури Воронов акыр анаукатә усумҭақәа икьыԥхьуеит. Урҭ зызкыз ажәытә аԥсилаа рыжырҭақәа раарԥшра ауп. Убасҟан иара иусумҭақәа ахә ҳаракны иршьеит аҵарауаа жәпаҩык. Иара ишәҟәы «Ҵабалтәи аҭәҳәыԥш амаӡа» еиҭаган англызи афранцызи абызшәақәа рахь. Ҵабалтәи акультура ҳәа Ҭраԥшь, археолог дуӡӡа иҟаз, далагахьан аԥхьа ажра, Жора Шамба ажрақәа дара исыҵахьан. Абри Воронов убырҭ ирыԥшаахьаз амаҭәарқәа ҵакы ҭҵааны ишьақәиргылеит. Ацҳа аҟынӡа дылбааит хыхьынтә ижуа, хыхь абна ықәиааны иҟан, уа хыжәжәарақәак убон егьиун, аха хыхь цоз иахьаауаз убаратәы иҟаӡамызт. Хыхьынтә ижуа иалаган, ҵаҟа ацҳа аҟынӡа илбааит, аура, ашәара, аҳаракыра, аҭбаарагьы абри зегь гәарҭеит. Уа дахьжуаз, хымԥада, аныха баашқәа аадырԥшит. Ажра ишаҿыз акы рбеит, ҩба рбеит, хԥа рбеит. Иҟалаз убриоуп, аҭыԥ аҿы аԥхьа идыргылеит акы, афбатәи ашәышықәса азыҳәан ишьоуп иандыргылаз ҳәа. Нас иавадыргылеит убри аамҭа иатәу афбатәи ашәышықәса, ма афбатәи ашәышықәса анынҵәоз аҩбатәи аргылара. Убри аамҭа азыҳәан убри абарҭ идыргылаз аныха баақәа рыбжьара ирыбжьанакуаз адгьыл аҟны аӡы аахырҭа ҳәа абас иҟарҵеит. Урысшәала уҳәозар, крещальня. Убра иахьжуаз ирыԥшааит ахыб иақәыз акыц иӡны иҟаз, аганаҿ иануп аџьар асахьа, аҩыра ануп епископ Константин ҳәа. Ҵабалтәи аекспедициа дуун усҟантәи аамҭа азыҳәаны, еиуеиԥшым Совет тәыла аҟынтәи иаауан аспециалистцәа, археологцәа дуцәа, аусуцәа аауан, еиуеиԥшым агәыԥқәа ҟаҵаны, абни Ҵабалтәи аекспедициаҿы ҳа ҳнеиуаны, абни акы бзиа иахьаҳбоз, абзиабара ахьҳамаз ҩба ус инаудтәаланы, иузеиҭаҳәаны, аус шусу ишцо, аусушьа ахаҭа ишымҩаԥгатәу, егьи ҳәа аԥхьатәи ашьаҿақәа, хымԥада, икынтәы иҿаҳҵаазы иџьабаа, хымԥада, иҳадиҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус акы уанизҵаалак, иааццакны, иласны, иаархҵәаны аҭак уеиҳәон. 1985 шықәсазы Иури Воронов анаукақәа рдоктор ҳәа астепень иоуеит. Усҟан Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазаашьақәа уадаҩын. Убри аҟнытә Воронов идиссертациа Москва ихьчон. 8 сааҭк ицон абри, 17-ҩык ықәгылеит оппонент ҳасабла. 11-ҩык Қырҭтәылантәи иаарышьҭит ашәҟәы еиқәаҵәа ҳәа ҳҳәар ҟалоит абри иҿагылаз. Аха, ну, иҿагылақәо зегьы, зегьы ари аполк инықәҵаны ишырҳәо еиԥш, аҭак риҭон, ишахәҭаз аҭак риҭон. Аҵыхәтәан аԥсра анаҟала еицҿакны зегьы аҵәы ҭарыԥсеит, доктор диссертациа ахьӡ ибзиаӡаны ихьчеит. Уи даара ахҭыс дуны иҟалеит убри аамҭазы. Убри ашьҭахь Иури Воронов Аԥсныҟа дхынҳәуеит, аусура далагоит Аԥсуа институт аҿы. Убасҟан иара иҟаиҵоит анаукаҿы аҵак ду змаз аартрақәа. Воронов 500 инареиҳаны аусумҭақәеи 30 монографиеи дравторуп. Хымԥада, Воронов иусумҭақәа зегьы хәы змам усумҭоуп аԥсуа наука азыҳәан. Ну, уҳәар алшоит, акы алукаар ҟалоит, ҩба алукаар ҟалоит, аха, иаҳҳәап, изалумкаари Аԥснытәи архитектуратә баҟақәа ирызкны иҭижьыз 80-тәи ашәышықәсқәа рзы, ашықәсқәа рзыҳәан. Насгьы даара интересуп ари ашәҟәы Қарҭ ишырблыз. Публично, ус шәыла шырҳәо еиԥш, амца иақәҵаны ирблит. Избан акәзар, ураҟа ишьақәирӷәӷәеит аԥсуа архитектура, Аԥсны игылоу архитектура баҟақәа аԥсуаа ишдыргылаз еиԥш, аԥсуа школ ҳәа ахьӡ иҟаиҵеит. Хымԥада уи иаҿагылон. Убас иҟаз рацәоуп, қырҭуа историографиа иаҿагылоз иумҭақәа зегьы. Ажәакала, иумҭақәа зегьы-зегьы, Ҵабал изкума, егьырҭ ақьырсиан баҟақәа ирызкума, зегьы иахьазы даараӡа интерес рыҵоуп, есымша аԥсуа ҵарауаа рыстол иқәуп, ҳхы иаҳархәо. Аԥсуа институт аҿы аусура саналага, 70-тәи ашықәсқәа азыҳәаны аҟәша цәгьала идуун. Иури Николаи-иԥа Воронов, Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба, Олег Бӷажәба, Михаил Михаил-иԥа Гәынба, абас еиԥш иҟаз ҵарауаа дуқәа ахьыҟаз, Вадим Бжаниа дааит нас Москвантәи, ианааизалак насыԥуп ҳәа иҳаԥхьаӡон. Иҟамзар ҟалап Аԥсны ҭыԥк Воронов аԥшаарақәа ахьымҩаԥимгаз. Иара уи аус акыр ҭакԥхықәрала дазнеиуан, насгьы принцип хадас имаз аиаша мҵәахыкәа ацәыргара, амц ахамырхәара акәын, иҭҵаарақәа агәыҩбара узцәыррымго иҟан. Аԥсны, Аԥсны нцыҵ ирдыруа иҟоуп убри аҭыԥ Ҵабал. Ишыжәбо еиԥш, 1500 шықәса иахысхьеит абри аӡбахә адунеи аҿы аҭоурых иадыруеижьҭеи. Ари аҭҵаара, хымԥада, Воронов далагаанӡагьы, 1107, 1111 шықәса азыҳәан Миллер ҳәа ҵарауаҩык даан дыҟаны, убри абаа, убри абаҟа гәеиҭахьан. Аха аҭҵаара аҟынӡа аус зымнеиӡеит. Воронов аус аниуаз ауахәамақәа, аныхабаақәа шеиԥшааз, аха убысҟан Миллер иааз ихаҭагьы ибахьан еиуеиԥшым ауахәама ԥҽыхақәа шықәгылаз, аха сахьас ирымаз, формас ирымаз, акоума, ҩбароума, хԥароума иҟаз, гәеиҭаратә еиԥш аҭагылазаашьа азыҟамлаӡеит. Воронов ибзоурала абри аҳәынҭқарра амузеи, Аԥсны абызшәадырратә аҭҵааратә аинститути рыбзоурала, аԥара иазоунашьҭуаз ала, експедициақәа кыраамҭазы имҩаԥыргеит. 10 шықәса, 15 шықәса, 20 шықәса рҟынӡа абас експедициа 70-тәи ашықәсқәа раахижьҭеи имҩаԥыргон. Ажрақәа рацәаны имҩаԥыргеит. Ирацәангьы иаадырԥшит аҭоурых азыҳәаны даара зыхә ҳараку, адырра змоу абаҟақәа. Иџьоушьаша, зны-зынла илафангьы ирҳәон, ахаҳә аамҭа инаркны иахьатәи ҳаамҭа азыҳәанынӡа дызхьымсыз инапы злаимкыз ҳәа акагьы ыҟаӡам. Уи Абни Ҵабалтәи аҩхаа, Кәыдрытәи аҩхаа ҳәа иахьа изышьҭоу, усҟангьы иашьҭан, аха уа иҟаз еиуеиԥшым жәытәтәи ҭоурыхтә баҟақәа, хаҳә аамҭа иазку абаҟақәа иԥшааит, нас џьаз аамҭа, антикатәи аамҭа азыҳәан, абжьара шәышықәса азыҳәан абни Ҵабалтәи абаа дуқәа, Шаԥкы иҟоу, агьи, уа ирацәаны иҟаз абаҟақәа иаӡыхьӡаны иҭиҵааз ыҟоуп, ашәҟәы ианиҵеит ихадоу. Аиҳараӡак аҵарауаҩ иусумҭақәеи иҭҵаарақәеи ирныԥшуа аԥсуаа ижәытәӡатәиу милаҭк аҳасаб ала ишыҟоу ауп. Аԥсны ахи аҵыхәеи ишуԥыло азқьышықәсақәа ирықәло аҭоурыхтә ҭыԥқәа, уи зырҵабыргуа абаақәа шыҟоу иахьагьы. Ус еиԥш еиқәуԥхьаӡаша рацәоуп. Иури Воронов иоуп раԥхьаӡа изылшаз 160 километра иҟоу Кьалашәыртәи аҭӡы иакәшан абара. Анаҩс уи еиҭаҳәаны Ахсаалаҿы иазырбазгьы иара иоуп. Гагра инаркны абри Гал Тҟәарчалынӡа абаҟақәа рхыԥхьаӡарақәа гәаҭаны, дара рсахьақәа гәаҭаны, шьапыла, мамзаргьы шәҟәыла иԥшааны, ила иамбазгьы, шәҟәыла иԥшааны иахьыҟоу ҳәан, иара раԥхьаӡа анаука усура даналагоз аамҭазы иҭижьит археологиатә, Аԥсны археологиатә акарта ҳәа. Иахьагьы даараӡа зыхә ҳараку шәҟәны ишьоуп. Урыстәыла ҳара иаадыруа аҵарауаацәа рҟны иахьагьы рхы иадырхәоит. Иара авторс дамоуп ҩынтәны иҭрыжьхьоу арҵага шәҟәы «Аԥсны аҭоурых». Иури Николаи-иԥа Аԥснытәи ауниверситет аҿы алекциақәа дрыԥхьон акыраамҭа, иара убас днарыԥхьахьан Сорбонна, Кембридж, Генуе уҳәа ауниверситетқәа рахь. Алектор ҳасабла даараӡа аус иухьан ауниверситет аҿы. Иазгәаҭатәуп ауниверситет дышпрофессорыз. Ҳкафедраҿы алекциақәа дрыԥхьон. Аибашьра ҟалаанӡагьы, нас аибашьра анынҵәа ашьҭахьгьы, дшеилахазгьы акафедраҿы инижьуамызт, ара алекциақәа астудентцәа дырзаԥхьон. Иазгәаҭатәуп Воронов 500 инеираҳаны аҩымҭақәа шимоу, анаукатә ҩымҭақәа, иҩымҭақәа ишрымоу. Уажәы абри аиубилеиқәа инарымаданы иҭрыжьуеит ишәҟәқәа, иреизгақәа ишәҟәқәа иҭрыжьхьеит, ԥшь-томк ҭрыжьхьеит. Урҭ ишәҟәқәа, хымԥада, аԥсуа ҵарауаа рзыҳәан, аԥсуа студентцәа рзыҳәан даара цхыраагӡа дуны иаауп. Ишәҟәқәа инарымаданы аспецкурсқәа ҳрыԥхьоит. Астудентцәа акурстә ҩырақәа, аҩымҭақәа, мамзаргьы адипломтә ҩымҭақәа аныруа, хымԥада рхы иадырхәоит. Сынтәа маи мзазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы археологиатә конференциа мҩаԥыргеит. Есышықәса еиҿыркаауеит Воронов изку аԥхьарақәа. 2006 шықәса раахыс Воронов ихьӡала иаԥҵоуп астипендиа. Аԥсны археологцәа раԥхьатәи рконференциа анеиҿаҳкаауаз, Иури Николаи-иԥа Воронов ихьӡ ахҵаны абас иҟаҳҵеит. Уиижьҭеи ԥшьба мҩаԥаагахьеит, егьырҭ аҵарауаа иҳамақәаз рыхьӡ анҵаны абас имҩаԥаагоит. Иааиуа ашықәс азыҳәангьы иҵегь мҩаԥаагаран ҳауп ҳазыԥшу. 80-тәи ашықәсқәа рзы Иури Воронов аполитикаҿы дцәырҵуеит. 1991 шықәса Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далырхуеит. Усҟантәи аамҭазы иара акыр ҳаҭыри патуи иқәын иуаажәлар рҿы. Абни аҵарадырра злаҽу ауаҩы еснагь даартуп. Ауаҩы данаарту иҿцаара мариоуп. Даныхиоу, амаӡақәа анимоу, имаӡақәа анцәыримго, усҟаны иҿцаара уадаҩхоит. Ари даартын. Аҵарадырра змаз ҵарауаҩын. Даартын, дыхтын. Ииҳәоз аргама иҳәон, ииҳәаз акәымкәа даҽакы дашьҭаӡамызт. Ииҳәоз ҟаиҵон, иҟаиҵоз иҳәон. Абас ҟазшьас измаз, усҟан ус ҟазшьас измаз ауаа рацәаҩын, иаргьы дыруаӡәкын. Иара еснагь аиаша дашьҭан. Аԥсны анҭыҵ дызлахәыз аконференциақәеи аиԥыларақәеи рҿы амилаҭ маҷ аԥсуаа рхатәы бызшәа шырҳәо, рхатә ԥсадгьыл аҿы ишынхо, азқьышықәсақәа ирықәлоу рхатә ҭоурых шрымоу атәы рзеиҭеиҳәон. Политики не учитывают географию, политики не учитывают психологию, политики не учитывают особенности. Поэтому вот, значит, всё это не политические игры, а всё это реальное отражение, противоречия, которые выливаются, потому что географически мы должны быть там. Географически все горские народы там. Географически все представители, родственники, все 120-тысячного славянского населения там. Значит, если Россия действительно не хочет, понимаете, распада, она должна совершенно чётко и категорично заявить о том, что к малым народам на её территории у неё должно быть, понимаете, и на соседней территории, и на любой территории, что она придерживается каких-то общечеловеческих, понимаете, правил игры. И, по крайней мере, если она решает, ведь вы же поймите. Иара, ҳәарас иаҭахузеи, аҵарауаҩ, ани аҵарауаҩы, аҵарадырраҟны, аҭҵаараҟны иҟоуп убраҟа аметодика ҳәа ыҟоуп, методологиа ҳәа ыҟоуп, апринципқәа ыҟоуп. Аҵарадырра уи иара даҽакы иеиԥшӡам. Убри аполитикаҟны ианнеилак, аполитикеи аҵарадырреи еимадазар, аполитика изеиӷьуп. Убри иааирԥшит Иури Воронов. Избанзар, амц иҳәаӡомызт, ииҳәозы еснагь аҵабырг дазхьаԥшны акәын дышцәажәоз, ихы шымҩаԥигоз, дышықәгылоз, аиҿцәажәарақәа рҟныма, аҵабырг, аҭҵааратә, анаукатә ҵабырг ихы иархәаны, убри дазхәыцны, убри ала иҽеибыҭаны, мыругаҵаск ихы иаирхәон анаукатә ҵабырг. Иури Воронов ианашьан Ҵабал ақыҭаҿ ҳаҭыр зқәу ҳәа ахьӡ, аха ақырҭқәа иара аԥсуаа дахьрыдгылоз азы уи ахьӡ ихыхра иашьҭалоит. Вторым вопросом у нас стоял о лишении звания почётный гражданин села Цебельда Воронову, которое присвоили ему 14 ноября 88 году. Мы параллельно все это два вопроса разобрали, осудили. Так что повестка дня исчерпана. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Иури Воронов ижәлар дрылагылан. Иара Владислав Арӡынба дицны аиҿцәажәарақәа дрылахәын. Истатиақәеи иқәгыларақәеи рыла адунеи иалаирҵәон аибашьра хлымӡаах атәы. Иара дазықәԥон аԥсуа жәлар рхақәиҭра. Иара убри аамҭоуп изызкугьы Аԥсны ашәҟәы шкәакәа захьӡу. Председатель комиссии по правам человека и межнациональным отношениям, это практически идеологическая комиссия. Вот, поэтому в мою задачу и в задачу моих коллег, с которыми мы вместе сотрудничали в Москве, в частности, вот, входило прежде всего идеологическое обеспечение вот нашей борьбы, нашей государственности и так далее. Был участником очень многих столов, конференций, пресс-конференций, встреч, симпозиумов научных, международных, где присутствовали вот представители науки, там, культуры, политики и так далее из многих стран мира. И, в принципе, сегодня никто из них уже не возражает против того, что война, развязанная правительством Шеварднадзе против народа, многонационального народа Абхазии, что эта война на самом деле не внутреннее дело Грузии, и в этой войне не виноваты и не абхазы фактически, и не грузины, а что эта война проходит в цепи того большого количества войн, которые сегодня кипят от Балкан до Памира. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны Иури Воронов иџьабааи илшарақәеи ртәы аҳәара мариам, иара хәы змаӡам аусумҭақәа нижьит. Аибашьра анеилга ашьҭахь, иара иԥсҭазаара аиҳарак аполитика иадиҳәалеит. Иури Николаи-иԥа уи дашьҭамызт, аха усҟантәи аамҭазы даҭахын иара иҩыза. Февраль мза, 1995 шықәсазы Аԥсны аԥыза-министрс дҟарҵоит, иара убри амаҵзура дугьы дамԥсахӡеит Иури Воронов. Еснагь шьапыла амҩа данын, ауааԥсыра ибзианы дыргәалашәоит здипломат кны шьыжьымҭан зусурахь иццакуаз, хәылбыҽхала ҭынч аҩныҟа ихынҳәуаз аҵарауаҩ, аполитик. Иара амҩан иԥылоз азҿлымҳара аазырԥшуаз зегьы драцәажәон, дырзыӡырҩуан, рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵон. Есымша ихы-иҿы ччо. Насгьы абри аибашьра ашьҭахь даара иҳаракыз аҭыԥ ааникылон, вице-премиер ҳәа ишьҭан. Уи ус иҟаз аҭыԥ аанызкылоз амашьына, ахатә машьына, персонал машьына ҳәа изышьҭоу урҭ рымазар акәын. Аха иара есымша аусура иахҵәаны, аусура аамҭа иахҵәаны иҩны дахьынхоз, Воронов дубар зҭахыз абри аусура мшынҵәалак уҩагылар, ихыҵәҵәаны, ишьа еиқәҵо акы дазхәыц, есымша ақалақь далсны дцон. Зны-зынлагьы ирацәаӡаны ажәа, нас, ауаа дааныркылон, амҩан иԥылон, ауаа дааныркылон, азҵаарақәа ирҭон, драцәажәон, рыда ихыҷлашан, зхыҵәылашаз уаҩын. Вы знаете, насколько я знаю, были ситуации, когда приходила какая-нибудь пожилая женщина к нему, он мог отдать последние деньги, которые у него в кармане, просто от себя. Он ничего не брал себе. И поэтому, как бы, говорится о том, что у него не было своего жилья даже в Абхазии никогда. То есть он стоял в очереди, это всё, ну, Даже когда были какие-то раскопки, когда-то ему говорили, что, ну вот, не знаю, ты нашёл 35 монет, ну сдай их 30 монет, ну пять же можно оставить. Он говорил: «Нет, как, это же важно для истории и для всего, что вот найдено было столько». Иури Николаи-иԥеи Светлана Владимир-иԥҳаи иаԥырҵеит аҭаацәара бзиа, зҳәо еиқәшәаз, еицхыраауаз. Урҭ ирааӡеит ҩыџьа ахшара. Ҭамара Воронова ибзианы илгәалашәоит рхәыҷра шықәсқәа. Уи аамҭоуп еиҳа лхаҿы иаанхаз. Он очень много работал дома. Ну, то есть всегда этот его стол, огромное количество книг, бумаг, рулонов с его работами, потому что он рисовал всё, что они находили, все находки, всё это было на вот такой миллиметровочке и на кальке, всё было перенесено. И он всегда сидел и работал. Ну, иногда были такие ситуации, когда мы очень сильно с моим братом шумели, обижали маму. И тогда он иногда, не разобравшись до конца, кто виноват, он тогда нас мог обоих схватить и посадить на стулья. Это был такой способ наказания, чтобы успокоились. И он продолжал при этом работать. Мы сидели рядом. Иногда у меня было ощущение, что он забывал о том, что он нас наказал. Ну и мой брат всегда очень технично убегал, а я всё-таки ждала, когда меня поднимут со стула. Лгәы азхьаауеит Москва аҵара анылҵоз лҭаацәеи лареи лассы-лассы иахьзеибамбоз, аха наунагӡа илхамышҭуа илзаанхеит лаби лареи аҵыхәтәантәи реиԥырҵра. Я видела его последний раз на вокзале в Сочи. Мы уезжали с мамой в Москву, это было начало сентября, я там училась. И помню, была такая интересная ситуация, что он куда-то убежал, не знаю, видимо, что-то купить, я уже не помню. А поезд вот-вот должен был отъехать, и я почему-то стала очень сильно переживать, что вот он не успеет. То есть у меня обычно не было никогда так, что это, ну, ушёл, пришёл. То есть до слёз я боялась, что я его не увижу в этот момент. И вот когда я его увидела, я как-то так вот обрадовалась и успокоилась, я это очень хорошо запомнила. Сентиабр мза алагамҭазы акәын, шьҭа ахәлара аҽазнакуан. Еснагь еиԥш аусура ашьҭахь аҩныҟа дааит Иури Николаи-иԥа. Иԥшәма ԥҳәыси иԥҳаи Москва иҟан. Аҩны изыԥшын иҷкәыни иԥшәма лани. Аамҭак анаҩс ашә абжьы геит, ашә аартреи ахысбыжьқәеи акагь рыбжьамхеит. Ацәгьауцәа ашә рзаазыртыз дызусҭоу аилкаарагьы иазымԥшит. Уи акәхеит, гәымбыл џьбарала дҭадырхоит Иури Воронов. Позвонила знакомая по телефону, и очень так, ну, немножко необдуманно, так сказала: «Ой, Тамара, а ты слышала, что твоего папу убили?» И это тоже было так, то есть я сразу стала звонить знакомым, потому что, а мамы не было в этот момент дома, и мама пришла тоже от знакомой, которая подарила чайник в подарок. Тоже была такая интересная ситуация. И этот чайник почему-то не работал. И из-за того, что этот чайник не включился, она стала плакать. Просто. Она ещё не знала об этом. А я уже знаю, я позвонила знакомым, ну, чтобы всё это уточнили. В общем, пришлось ей говорить. И это было на каком-то таком подсознательном уровне, что она просто вот, ну, непонятно. То есть это не была причина, по которой надо было сидеть и в таком состоянии находиться. А вот не так, так что это вот всё. Конечно, такие вещи чувствуются, когда люди столько лет вместе, это всё не просто так. Ну и мы, естественно, сразу сюда приехали. Ани Москва сдиссертациа сыхьчоит ҳәагьы уа аамҭа ааиуа ианалага, оппонент иҳасабала сиацәажәеит. Уи аибашьра ашьҭахь акәын, сиацәажәаны цәгьа игәы иахәеит, избан уи ауп, усҟан темас исымаз абни ашьхақәа, альпикатә ашьхақәа рҿы иҟоу аҵангәарақәа ҳәа изышьҭоу, абанҭ ииҭиҵаауан аамҭак азыҳәан дахысны шьапыла ибахьан, ашьҭахь са истеманы, са изыҩуеит ҳәа иаҳа цәгьала игәы иахәаны, еиуеиԥшым абжьгажәақәагь сеиҳәеит, еиҳа сыхшыҩ ззысышьҭыша, ишыҟасҵаша, хымԥада, Москва сузнеиуеит ҳәа абас еиԥш иҳәеит, аамҭа анааиуа, гәаҟрас иҟалаз дахьымӡеит. Уи аахыс аамҭа акыр цеит, аҵарауаҩ ду дзыхдырҟьаз еилкаам. Уи даара ргәы иҵхоит иара бзиа дызбоз, дыззааигәаз иуаажәлар. Урҭ рзы еилкааӡам еснагь абзиа иашьҭаз, аиаша зҳәоз, дызԥырхагадаз. Азҵаарақәа рацәоуп, ҭакда иаанхоит, зхы-зҿы ачча ықәыз, згәы разыз, ауаа ирзааигәаз Иури Николаи-иԥа еснагь ргәалашәараҿы даанхоит. Ҳәарас иаҭахузеи, аполитика аҟны днанагеит, аха убри уа дагьақәӡит иара. Трагедиала дҭахеит, ижәдыруоуп, иаадыруоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, уи иҭархара ус машәырны иҟалаз хҭысӡам. Рыцҳарас иҟалаз иахьа уажәраанӡагьы абри абриоуп ҳәа еилкааны иҳамаӡам. Уи ҳара ҳаламыс иазынхеит ҳәа исыԥхьаӡоит абас еиԥш иҟалаз ахҭыс. Я не дожила в тот момент до того уровня, чтобы абсолютно осознавать, какой он человек и что. То есть это папа, но не то, какой он на самом деле. Он был, во-первых, очень сильный человек на меня, сильный, и у него был очень оптимистический характер. Такой, он был полон оптимизма всегда. Сила, вера, оптимизм. И это очень заразительные черты. И имея рядом такого человека, уже более, когда, ну, ребёнок взрослеет и потом уже начинает что-то соображать, тем более, когда он сталкивается уже с жизнью, то это, конечно, бесценно, потому что очень жалко, и жалко, что вот нету его, чтобы с ним поделиться. Он всё равно есть. Он где-то там присутствует. Я, ну, часто думаю о том, например, как бы он среагировал на ту или иную ситуацию. Вот. Хожу, общаюсь с ним на могилу. Когда какие-то либо проблемы, либо даже иногда злая на кого-нибудь вот приду, я как-то уйду, вот сказала, пообщалась. Думаю, а, сейчас поможет. 2006 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ашҭаҿы иаартын Иури Воронов ибаҟа. Аҟәатәи амҩадуқәа руаки ахԥатәи абжьаратә школи аҵарауаҩ, аполитик ихьӡ ахуп. Иара ихҵоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара.